'Cause this is my legacy. Hai, Shalom. Selamat datang ke Legacy.tv dalam pengajian pendek kita melalui Injil Markus. Persoalan yang saya tanyakan dalam video ini adalah ini. Bagaimana rancangan pembunuhan menjadi rancangan penyelamatan? Itulah yang sering kali dilakukan oleh Tuhan apabila kita membaca di dalam Alkitab. Dan lebih-lebih lagi kita akan melihatnya di dalam Markus bab yang ke-14 daripada ayat pertama hingga ayat kedua. Mari saya bacakan dahulu melalui EVB Alkitab versi Borneo. 2 hari lagi akan tibalah perayaan Paskah dan jamuan roti tidak beragi. Ketua-ketua imam dan ahli-ahli Taurat mencari jalan untuk memerangkap Yesus secara tipu daya dan membunuhnya. Tetapi mereka berkata, janganlah pada waktu perayaan, takut orang merusuh. Ini firman Tuhan. Firman ini dimulakan dengan berkata begini, 2 hari lagi akan tibalah perayaan Paskah dan jamuan roti tidak beragi. Nah, kamu boleh bayangkan, penduduk Israel, lebih-lebih lagi mereka yang berada di Yerusalem, mereka menyediakan diri mereka. Mereka mengadakan banyak persiapan untuk mengadakan perayaan. Dan ini sepatutnya menjadi sesuatu suasana yang sangat sukacita kerana mereka akan menyambut perayaan. Sebagaimana kalau kita ingin menyambut Christmas, Hari Kawai, Tahun Baru Cina dan sebagainya, pasti persiapan kita adalah persiapan untuk merayakan ataupun bersukacita. Tetapi petikan yang kita baca dekat sini ialah kita melihat keadaan yang berbeza, di mana apabila orang sibuk mengadakan perancangan untuk perjamuan dan perayaan, kita melihat para pemimpin agama dan juga para pemimpin orang Yahudi pada ketika ini, kebanyakan mereka merancangkan pembunuhan. Dan seringkali kita melihat mereka malah ingin melakukan sesuatu yang jahat, tetapi Tuhan setiap kali akan menukar rancangan jahat menjadi sesuatu yang baik untuk kemuliaannya. Dan semua ini menurut rencana Tuhan. Sebab itu sesuatu yang kita perhatikan. Mereka merancang untuk membunuh Yesus, tetapi kita akan perhatikan Tuhan akan menterbalikkannya ataupun Tuhan akan menggunakannya malah ianya dalam rancangan Tuhan supaya rancangan penyelamatannya akan terjadi. Nah, sebelum kita pergi dive in secara apakah yang kita boleh perhatikan melalui firman ini, mari saya terangkan sedikit tentang hari perayaan Paskah dan juga perayaan roti tidak beragi. Nah, tentang perayaan Paskah, secara ringkas kamu boleh baca ini dalam kitab Keluaran, lebih-lebih lagi dalam Keluaran bab yang ke-12. Secara ringkas, perayaan Paskah itu disambut untuk mengingatkan tentang bagaimana Tuhan mengadakan mujizat terakhir apabila Tuhan ingin menyelamatkan dan juga membebaskan orang Israel daripada perhambaan di Mesir. Jadi Tuhan berkata kepada umat Israel melalui perantaraan Nabi Musa. Tuhan katakan sediakan seekor anak domba ataupun kambing bagi setiap keluarga. Dan kalau keluarga itu kecil, kamu boleh bersama dengan keluarga yang lain. Setiap rumah ataupun setiap keluarga harus menyediakan anak domba. Kemudian ianya harus dalam usia 1 tahun, jantan dan juga tidak ada cacat bercela, sempurna. Dan pada bulan yang pertama, hari yang ke-14 ataupun dalam kalender Yahudi 14 hari ke-14 pada bulan Nisan, mereka harus menyembelih anak domba ini dan darahnya harus diambil dan disapukan di tiang pintu ataupun di sisi pintu dan juga di daun pintu. Letakkan darah domba itu dan daging domba itu harus dimakan, dan kalau ada sisa-sisa baki-baki harus dibakar sampai habis. Dan Tuhan katakan pada malam itu Tuhan akan melintasi ataupun melimpasi kem orang Israel pergi ke Mesir. Dan Tuhan katakan sesiapa yang tidak ada darah dilihat di ambang pintu ataupun di sisi tepi pintu dan juga daun pintu, Tuhan akan mematikan ataupun membunuh setiap anak sulung, sama ada orang ataupun haiwan peliharaan. Dan pada malam itu orang Israel yang melakukan apa yang Tuhan katakan dalam Keluaran bab ke-12 ini, semua mereka terselamat. Tetapi tidak bagi Firaun, yaitu anak sulungnya mati, dan juga ramai anak sulung bagi orang Mesir, malah hewan ternakan mereka juga mati pada malam itu. Dan ini kita juga perhatikan dalam Tuhan mengadakan mujizat ini, ianya membawa penyelamatan bagi orang Israel, tapi ianya membawa penghakiman
bagi orang Mesir. Jadi clue yang saya ingin highlight dalam perayaan Paskah ini ialah ini. Pertama, anak domba. Kedua, yang harus sempurna ataupun tiada cacat bercela. Darah, anak sulung, dan juga penyelamatan ataupun penghakiman. Nah, kamu boleh baca terus daripada Keluaran bab yang ke-12. Begitu juga pada jamuan roti tidak beragi. Baca juga dalam Keluaran bab yang ke-12 secara ringkas perayaan Paskah pada hari pertama, dan kemudian 7 hari selepas itu mereka akan menyambut perayaan roti tidak beragi. Dan apabila ianya disambut tahun demi tahun dalam perjanjian baru, lama-kelamaan 1 hari Paskah itu, kemudian 7 hari perayaan roti tidak beragi itu, 8 hari itu dipanggil sebagai Minggu Paskah. Dan itulah yang disambut oleh orang Israel dalam perjanjian baru. Dan ini beberapa hal yang penting yang berkaitan dengan firman ini dan juga tentang perayaan yang kita perhatikan tadi. Sebenarnya banyak lagi kaitan-kaitan yang kita boleh perhatikan, link, tetapi mari saya highlight 2 perkara. Yang pertama ialah pada perayaan ini, pada Minggu Paskah ini, kesadaran dan ekspektasi tentang Mesias sangat-sangat tinggi. Mereka menanti-nantikan Mesias untuk datang, dan Paskah juga sebagaimana mengingatkan mereka daripada perhambaan daripada Mesir. Bagi orang Yahudi dalam perjanjian baru, mereka juga mengingatkan Paskah juga sepatutnya membebaskan mereka, ataupun mereka menunggu-nunggu Tuhan membebaskan mereka daripada cengkaman ataupun jajahan kerajaan Roma. Jadi mereka merasakan diri mereka ditindas oleh Roma. Jadi Paskah ini heighten ataupun memberi kesadaran ataupun ekspektasi yang sangat tinggi supaya Mesias datang pada ketika itu, supaya menyelamatkan mereka dan juga membebaskan mereka daripada Roma. Dan semangat patriotik juga sangat-sangat tinggi pada ketika itu. Oleh itu para pemimpin politik dan juga pemimpin agama orang Yahudi, mereka tidak mau masalah timbul. Oleh itu mereka katakan jangan pada waktu perayaan, takut orang merusuh. Dan juga orang Roma, kerajaan Roma, tentera Roma akan dikerahkan untuk mengelilingi, banyak lagi tentera akan disuruh pergi ke Yerusalem pada ketika itu, lebih-lebih di kawasan Bait Suci, untuk mengawal keadaan supaya tidak ada pemberontakan terjadi. Dan semangat patriotik sangat tinggi dan tentera Roma juga harus berada di sana untuk mengawal keadaan. Jadi itu kaitan yang kita perhatikan di sini. Dan kaitan yang kedua ialah sangat-sangat obvious, sangat-sangat jelas, yaitu ramai orang akan datang dan juga berada di Yerusalem pada ketika itu. Nah, semua orang Yahudi, lebih-lebih orang lelaki, male, berusia 12 tahun ke atas dalam lingkungan 15 batu daripada Yerusalem, harus ataupun mewajibkan diri mereka untuk mengadakan perjamuan Paskah, pergi ke Yerusalem pada Minggu Paskah. Mungkin cacat tidak boleh, tapi ini diwajibkan bagi semua mereka. Dan ini termasuk mereka yang tinggal di daerah Galilea, di mana kita tahu bahwa Yesus melayani banyak kali, menyembuhkan ramai orang, melakukan banyak mukjizat di Galilea, dan besar kemungkinan Yesus banyak pengikut-pengikutnya di Galilea. Mereka juga datang ke Yerusalem pada ketika itu, dan Yesus juga berada di Yerusalem pada ketika itu sebagai seorang Yahudi untuk menyambut dalam Minggu Paskah. Jadi dua hal ini, kesadaran dan ekspektasi tentang Mesias sangat tinggi, dan kedua, ramai orang akan datang dan berada di Yerusalem. Sebab itu mereka sangat-sangat hati-hati dengan berkata bahwa ya, mereka merancang untuk mencari jalan untuk memperangkap Yesus secara tipu daya dan ingin membunuhnya. Nah, itu 3 hal yang sangat-sangat keji, yang tidak sepatutnya. Seperti mereka sepertinya pemimpin agama harus menunjukkan contoh yang baik, tapi mereka melakukan 3 hal ini. Mereka ingin memerangkap Yesus secara tipu daya dan ingin membunuhnya. 3 perkara yang tidak harus terjadi, tapi mereka fikirkan juga. Ini juga mereka rancangkan. Tapi mereka katakan disebabkan hal-hal itu tadi, mereka katakan, janganlah pada waktu perayaan, takut orang merusuh. Tapi kita tahu, apabila kita membaca firman Tuhan, kita tahu ianya harus juga terjadi pada perayaan ataupun pada Minggu Paskah. Dan rencana Tuhan harus terjadi. Walaupun manusia merancang untuk tidak membunuh Yesus pada hari Paskah, tetapi rancangan penyelamatan Tuhan tetap juga terjadi pada perayaan Paskah. Walaupun mereka berkata, jangan pada waktu perayaan, takut orang merusuh. Dan ini petikan firman yang sangat-sangat menarik bagi saya, yaitu ini, ianya harus terjadi pada perayaan Paskah, walaupun rancangan membunuh Yesus itu mengatakan jangan
tapi ianya harus terjadi pada perayaan Paskah lebih sekurang-kurangnya karena dua sebab ini. Sebenarnya banyak lagi sebab-sebab yang lain. Sebab yang pertama ialah realiti untuk segala persembahan korban dalam Perjanjian Lama akan digenapi melalui salib Yesus. Semua perayaan yang kamu tentang segala persembahan korban, segala yang ditulis dalam kitab daripada Kejadian sampailah dalam kitab Keluaran dan juga Ulangan, dalam Imamat dan sebagainya, semua itu sebenarnya ialah gambaran tentang siapa Yesus dan apa yang Yesus akan lakukan. Nah, mari saya berfokus kepada perayaan Paskah. Sebagaimana clue-clue yang saya katakan tadi, dalam perayaan Paskah, anak domba sempurna ataupun tidak cacat bercela, darah, anak sulung, penyelamatan ataupun penghakiman. Penyelamatan bagi orang Israel, penghakiman bagi orang Mesir. Dan clue-clue itu juga apabila kita bawa ke dalam kehidupan dan perbuatan Yesus Kristus di kayu salib, kita melihat realiti semua ini. Kenapa mereka menyambut perayaan ini, kenapa perayaan ini ada, kenapa ada persembahan korban dan juga persembahan-persembahan yang lain, semuanya menjurus kepada salib Yesus Kristus. Semuanya berkaitan dengan Yesus Kristus. Dalam kitab Ibrani, kalau kamu rajin, kamu boleh baca kitab Ibrani secara keseluruhan, tetapi kalau kamu tidak ada masa dan untuk berkaitan dengan firman ini, kamu boleh baca dalam Ibrani bab yang ke-10. Tapi mari saya highlight beberapa petikan ayat. Saya bacakan daripada ayat ke-4 hingga ayat ke-7, kemudian ayat yang ke-10. Berkata begini, tidaklah mungkin darah lembu jantan atau kambing dapat menghapuskan dosa. Pendek kata dikatakan begini, tidak ada haiwan ataupun korban haiwan yang boleh menghapuskan dosa, termasuk anak domba dalam Keluaran bab yang ke-12 yang disambut pada setiap hari perayaan Paskah. Itu tidak dapat menghapuskan dosa. Oleh itu, apabila Kristus Yesus datang ke dunia, dia berkata, korban dan persembahan tidak kau ingini, tetapi engkau telah menyediakan tubuh bagiku. Persembahan dan korban bakaran penghapus dosa tidak kau redai. Kemudian aku berkata, lihatlah, aku telah datang. Dalam naskah kitab tersurat tentangku untuk melakukan kehendak-Mu, ya Allah. Nah, mari saya pergi pada ayat ke-10. Dengan kehendak Allah itu, kita telah disucikan melalui persembahan tubuh Yesus Kristus sekali untuk selama-lamanya. Once for all. Jadi gambaran tentang korban dalam Perjanjian Lama, sebenarnya korban haiwan itu tidak boleh menghapuskan dosa. Tapi semua ini hanya gambaran. Dan realiti yang sebenar, ianya digenapi melalui Yesus Kristus, lebih-lebih lagi dalam korban Yesus mengorbankan diri dia di kayu salib. Yesus katakan, firman mengatakan 2 hari lagi akan ada perayaan Paskah, dan para pemimpin dan guru-guru agama berkata, jangan lakukan semua ini pada perayaan Paskah, takut orang merusuk. Mereka katakan jangan, tapi ianya juga harus terjadi pada hari Paskah. Sebagaimana Yesus juga, sebagaimana kalau kita perhatikan dalam firman Tuhan, tepat-tepat dalam kalender moden, kita katakan pada hari Jumaat kita panggil sebagai Good Friday, tapi 2 hari kemudian ialah dalam perayaan dalam kalender orang Yahudi ialah perayaan Paskah. Tepat-tepat pada perayaan Paskah ataupun dalam period pada jangka masa perayaan Paskah, Yesus mati di kayu salib. Yesus ialah realiti sebenar yang digambarkan dalam Perjanjian Lama. Rasul ataupun Yohanes Pembaptis, bolehlah ya, Rasul Yohanes Pembaptis berkata begini tentang Yesus dalam Yohanes bab yang pertama. Dia katakan bahwa lihat anak domba Allah yang menghapus dosa umat manusia. Sekali lagi dia melihat Yesus dalam ayat yang ke-35. Yesus lalu di tempat itu dan dia berseru, lihatlah anak domba Allah. Malah lebih jelas lagi apabila Rasul Paulus berkata dalam 1 Korintus bab yang ke-5 ayat ke-7, dia berkata bahwa Yesus Kristus ialah domba Paskah kita telah dikorbankan. Jadi ianya harus terjadi pada perayaan Paskah karena realiti untuk segala persembahan korban dalam Perjanjian Lama akan digenapi melalui salib Yesus. Dan yang kedua, but not least, yang kedua ialah ini. Kebenaran tentang firman Yesus dalam Perjanjian Baru harus digenapi melalui salibnya. Yesus sudah berkata dalam Markus bab yang ke-13 ayat ke-31. Yesus berkata, langit dan bumi akan lenyap, tetapi kata-kataku tidak akan lenyap.
Apa katanya? Yesus berkata bahwa firman yang disampaikan oleh Yesus itu tetap akan terjadi, tetap akan digenapi. Semuanya benar. Langit dan bumi akan lenyap, tapi kata-kata Yesus tidak akan lenyap. Setiapnya harus digenapi. Dan apabila kita membaca dalam Injil Markus saja, lebih kurang 3 kali Yesus menyatakan tentang diri dia, memberi firman, bernubuat tentang dirinya sendiri, bahwa dia akan mati di kayu salib dan dibunuh oleh pemimpin dan juga guru-guru agama. 3 kali Yesus menyatakan tentang kematiannya di kayu salib. Yang pertama dalam Markus bab yang ke-8, ke-9 dan juga bab yang ke-10. Malah kalau kita lihat rekod dalam petikan yang sama, tetapi ianya direkod di dalam Injil Matius dalam bab yang ke-26, petikan yang sama dengan Markus bab yang ke-14 ayat 1 hingga 2, tetapi ada detail yang lebih lagi yang ditulis dalam Injil Matius. Matius berkata begini, menulis begini. Setelah selesai Yesus menyampaikan semua ini, dia pun berkata kepada murid-muridnya, kamu tahu bahwa 2 hari lagi perayaan Paskah menjelang, dan anak manusia, anak Allah, anak domba akan diserahkan untuk disalibkan. Dan tepat-tepat 2 hari, yaitu pada perayaan Paskah, Yesus mati di kayu salib. Walaupun para pemimpin dan juga guru-guru agama berkata, jangan lakukannya pada hari perayaan, takut orang merusak. Tapi kehendak Tuhan tetap terjadi. Realiti untuk segala persembahan korban dalam perjanjian lama bahkan digenapi melalui salib Yesus. Kebenaran tentang firman Yesus dalam perjanjian baru harus digenapi melalui salibnya. Dan di sini kita melihat bagaimana Tuhan menjadikan rancangan pembunuhan sebagai rancangan penyelamatan. Dan ini ialah kehendak Tuhan. Hebat kan Tuhan kita? Sampai berjumpa lagi dalam episode yang akan datang. Shalom. This is my